Hambai Swrang Chatino kok sanani kiya jora rimani bagwi. Kok wngkha to tabuk tringno twino kok sanani hinwi jora rwkha ba tringno twino khe kok sasino. Tring eba Triprabdho, Triprabdhoni short form hwnkhe tring. Hwnkhe o Triprabdhono chengwi kwlang thani to chini hani bubagra Jujarupha, hai khe ba Hamtirpha bo hwno bono. Hakai kwdwkma bisini ulo abo tangwi jani bo kwmawi thang twi sangwi thangkha, hai khe ba bono phobnani bagwi phano chai tonglai khna. Bono TTS CDU hwnwi kaisa aphuru organization tongo. Borok bisik tham bisik bwrwi romwi naituk laimang, naituk laimang, research khailaimang, khailaimang, borok uram uram seminar khailaikha, okra chakra rokni thani kobiti nakha, kwbangma kok kwcham kwbangma chini huijak salni bumung, talni bumung rok kari laikha. Hai khe scientifically tai chini culturally o babaini bobaini no jukti songhoto babe basiwi nawi 22 December Triprabdhoni bisi kwtal hwnwi swnamwi nalaikha. Abo bubagra swnamwi kwlangmaya, abo to kubui kok. Tamoni hwnmale, hayungni bebak calendar no jani ja satwi khaino borok bisi kwtal swnamwi nalaio. Hai khe salai laio. Omo hai kheno chini bo, chini je scientifically ebong chini culturally je ta gothokmano rwgwi borok swnamwi nalaikha. Abo 1991 o puila borok tring hwnwi Triprabdho bisi kwtal hwnwi borok chengnani chenglaikha. Borok to bangthaya, soi sat jona haino kuthum laikha, bujinai bo kwrwi khuba. Hai khe khlaite, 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 khlaite abo 2004 o chwng jokhon MFK Motha achaikha, songchakha. Aphuru ni simi no chini bo kaisa MFK ni samung to literature culture no twiwi samung tangnani hwnwi Motha khlaijakmani. Hakai part and parcel o tring bo abo historical kaisa event laibumani belai nangkukmani hwnwi no chwng ya o samung no yachakha. Bisi brum brum no Triprabdho bisi kwtal hwnwi chwng khainani kok chaplaikha. A 2004 ni simi no chwng specially chini Movement for Kokborok hwnkhe chwng tring khainani chengo Triprabdho bisi kwtal. Haikhe thakphlaiya, chophlaiya, chwng bisi brum brum no khlaimang khlaimang Tripura o hani kwbangma jagao chwng khlaikha. Taklai oro hwnkhe khali oro south, north, west, abo hai kheno chwng guri guriwi khlai phaio. Ar nai naimano chwng puila puila phuru kisa kok banglaijak wnglaikha, mana khaijak laikha, chajak laiya wnglaikha, kok banglai, kok ma salaikha, haikhe baksa baksa kasu laikha, abono birodhi khailaikha. Hai phano bisi brum brum no basa bario, basa bario, basa bario, tamo hwnle ba chini torof theke chwng chini borokno bujuk thani kaham khlai borokno sawi bujiri manmani bagwi abo bisi brum brum barimang, barimang, barimang. Tabuk hwnkhe a kebengmung kwrwi khano hinwi mano. 95% kebengmung kwrwi kha, chini borok bo abono kaham khlai jachai khlaiwi naiwi, chethrowi naiwi borok bujinai mankha je ao obo kubui, obo soino tongo hwnwi no hohom dodom khlaiwi bisi brum brum chini Triprabdho bisi kwtal, hai khe ba short form o tring bisi kwtal hwnwi chwng khailai tongo. Aroni bisingo chwng tabuk phano o kapla, kapmale thakha, swlwngmani thakya hinwi hwnmani kaisa bwrwi chibura rok kok salangmani tongo. Kisu kisu angle theke chwng khwnao je obono tabukbo borok khabai khubui gosinai maya, aro kaisa bitorko hai wnglai tongo. Aborok Poila Boisak se chini hwnwi abono demand khainai bo tongo, ba sanai bo tongo, chwng bibhinno TV channel rogo bo nugo. Haiphano borok bo salsa bujinai. Bujiya phuru to angbo bujiya phuru aptino hwnwi phaimani. Phiya twrwk twrwk kaham khe buji mamani pore khai abono khabai khubaino maya chago ma romkha. O je tabuk sai tongnai rok bo kha khlaio. Borok bo twrwk twrwk bujiwi borok aboni hoite usului thangwi. Abo kubui to, kubuini to kechen kwrwi. Abo to srai srai aina haino nukjak tongo. Abo o poito narwgwino chwng taklaibo, taklaini hinkhe Simna amchaini Sankhola bazar ganani Akhalia twisa. Agi khai Akhalia sora sora hwnwi borok. Phiya taklaini simi borok abono bumung philwi Akhalia twisa hwnwi borok bumung rwlaikha. Akhalia twisani high school ni matho taklaini bagwi luajima wngkha. Kha khlaio, kwchang kwchang khlaino, sema hama rokno slai teibo hohom dodom ni bisingtwi paiyano hwnwi. Khwnani simino chini abo chengwi tongkha, khwna 20 tarik, khwna hwnkhe food festival, abono rwgwino chini Tipra sani potrepot chamung aro mannai. Khwnani simino chini guest rokbo thangnai, minister rok thangnai. Khwna to puila chini chief guest wngwi thangwi manjakgani, revenue minister NC Debbarma, tribal welfare minister Mebar Kumar Jamatia, haikhe social education ni minister Santanu Chakma, borok khwna thanai. Haikhe 21 tarik main chini program ni salo hwnkhe chief guest wngwi thangwi manjakgani chini hani bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Haikhe puilani pandano chengnani bagwi gosimung rwkha chini Deputy Chief Minister Jishnu Debbarma. Aboni yagulo Revenue Minister bo haino hai thangjaonai chini NC Debbarma, haikhe Tribal Welfare Minister Mebar Kumar Jamatia bo thangjaonai. Khe abono karwibo chini Health Minister Sudip Rai Barman bobo thangnai, thangwi bisi kwtalni tongthokmungo bobo share khainai hwnwi chwngno kok rwkha. Bono karwibo phatarni chini Assamni MP Biswajit Daimari bo logio kaisa cultural team tubui soi jonani khorok dok bwrwi rok simi rwchapnai mwsanai tubui bo phai tongo, bobo thangnai. Bono karwibo chwng latest miya chwng confirm mankha je Bangladesh ni 16 jonni team phai tongo. Bangladesh Kalyan Sangsad no chwng chithi rwmani bole. Hai chwng tabuk jora sai mankha je aroni boroni organization ni foreign secretary phainai, haikhe Bangladesh Student Forum ni president bobo phainai, haikhe boni logi bo tei kwbangma silpi rok bo tongnai, bebagwi 16 jon borok phai tongo, 16 number. Haikhe uansuk naimani taklai sema hama ba agini slai taklaini obo kaisa important, kaisa dorokuk hai nukjak tongkha, tamoni hwnmale chwng aswk bisi romwi khlai phaimani MFA song 2004 ni simi 2017 semani jora chwng state ni kunu sorkari bhabe kunu minister kunu MLA chwng maya, borok abono avoid khai tongo. Phiyaba taklai hwnkhe abo uanama singchani bisingtwi phano hwnwi mano, chwng khorok ba chwng cabinet minister no thangnani gosiri mankha. Haikhe chini obono poito tongo, taklai ghosona wngmaya phano, declaration wngwi maya phano, to Khalibari rogo sorkari bhabe notification rwui o tring no ta kaisa holiday ghosona rwjagano ba saklaimung rwjagano ba notification khlaijagano. Obo hai chini kaisa ekdom poito kwthar bisingtwi poito chwng twino chwng khao chongwi mankha. Abo abono twibo chwng kwbangma minister ni thani deputation bo rwkha, documents bo submit khlaikha. Jehetu obo sorkari bhabe ghosona khainani oro kunu kebengmung kwrwi, oro kunu kok ganani bo kwrwi. Agi raja chongwi kwlang thangkha, abo to jotono saimano. Chini agi sorkari calendar rogo chwng nugo, kwcharo sabo hujagwi thang phano. Abono tabuk teisa chini bwsarok sinai nuknairok naitugwi kariwi tei revive khlai mankha, hwnkhe abo sorkar gosiya wngnani kunu kok se kwrwi. Bwkhak tongkha khe abo wngwi thanai. Bigoto government to abono khailangliya. Chwng belai kwtharni bisingtwi poito tongo, tabukni wng government obono gosung rwano. MFK Motha o da koijon go sodosyo tong? MFK Motha o to chini khub limited. Chini abo kunu party ni organization hai buya. Chwng literature bai culture no twi tongnai rok ba, abo tai tamo bwswk borok tongnai ba. Maximum chini executive body o tongo 13 theke 15 jon. Hwnkhe haino member rok tongo. Wngkha hwnkhe 25-30 jonani bisi chini samung tangnai kwrwi. Phiya ba chwng jaga jaga o jekhene Tring khlaio, aroni Tring celebration committee hinwi je khaimani, aro bo chini borok no borok wngwi thango. Hwnkhe abono romkha hwnkhe to abo hajar bijano phai sok paio. Abo chwng political ni party haiya, chini mo hwnkhe kaisa social work ni samung ba. NGO hai wngkha ta. NGO hai wngkha. Obo o songo mothano sorkar rok kunu mote tabuk o sahajyo rok da khai tong tabuk? Tabuk suk jora to chwng kunu direct borokno borokni thani sorkarni thani kunu sahajyo maya, agi bo maya. Sakable agini hwnkha khe to sahajyo mana kwrwile chwng kasa kasa jago kebengmung se tong mano. Akai je khlalaio abo kha bai khubai hamjak lai chini borok rokno borok chuba laio. Hwnkhe chwngbo to aro kunu chini central ni hwnwi kunu alada fund kwrwi, chwng kunu umoni bagwi hwnwi bo rang manani kwrwi. Bebak jotono nijini torof theke rang rwlai khanglai no chwng hai khe khlai tong ta tabuk jora. O je Tring ni je tin igo tabuk simna o agi Ampura o, obo bumtwi khe bakjak jaga area? Abo hwnkhlai, ai, chwng puila khaiphuru ta amswk seklaiya. Bisi ba, bisi dok khaimani ulo se chwng nukha je chini borok rok teisa khatungwi phaibai, chini oro khainai taklai, chini oro khainai bo, chini oro khainai hwnwi abo hai khe wnglai phaikha. Phaikha hwnkhe chwng to state level to bisi hisabo kaisa jaga se ma khaio, kwrwngsa se ma khaio, kwrwngni kwrwngtham bo khaimaya. Hwnkhe na kaisa ekta system o chwng tubukha. Jemon, semano chwng Golaghati o khaio. Hwnkhe semano hwnkhe kwrwngni kwrwngtham khlainani bagwi chini oro koimung bwlai sok paikha ba malai phaikha. Hwnkhe aboni bisingo ek number hwnkhe Simna. Hwnkhe semano no chwng kok ri mana rwkha je Simna o hwnkhe chwng khali khaisinai hwnwi. Aboni no rwgwino eko taklai chwng Simna o ma khaikha. Taklai ba haino kwbangma sanai bangkha, yang rokno Sonamurani Tiwandal songo bo sankha. Haiphano borok taklai khainai, kotor no khainai borok district level. Hwnkhe Kamalpur, borok ek number borok wngsai tongjago kha, khali jeska borok bono aro ma khainai. Side by side yang Basaibari, hwnkhe Tulasikok, Khumulwng, borok bo haino sanwi tongo. Hwnkhe jora kaisa puila tigi o Killa, Udaipurni Killani chini borok rok bo khainani hwnwi borok sanmani. Phiyaba borokni bisingo kisisa tamjani aswk kotormano taklai samalwi manglok hwnwi khali khainani bagwi borok bo chagwi tongkha. Hwnkhe khali borok khaikha hwnkhe tamo hwnba chwng Udaipur Killa bwkhago aswk kotor khe khaiyako, aswk bosorni ta. Hwnkhe yang yang rokni no bujugwi phano jodi ma hwnkhe chwng khali borok khaino khe ayang phano khlai mano hai rok wng tongkha ta. Jekhane khlaijakya a jagano bisi chwng thango. Je bujiya jaga thang ta. Emne tabuk state level bai tei district level o aro bo nong yak tongo na district level alka? Alkai to hwnwi maya, borok chwng bai time to time borok kwrwnglai tonglaio. Hwnkhe borok boi rok twlang thanglaio. Hwnkhe Tringni somonde bongno aro ring hwnkhe chwng thangwi seminar khlai ma kabo, bujugwi ma kabo. Jemon Kamalpur bo ma thangkha, ma bujugwi ma kai phaikha. Ayang Sabrum o thangkha, borok ringkha, bujugwi ma kai phaikha. Tiwandal o ringkha, borokno bujugwi ma kai phaikha. Abo hai khe bibinno jaga o borok ringwi no chwng ma thango. Hwnkhe sara bo je teibo tongo, borok hwnkhe tai ringna nangya, borok sak sakno abo khlai mankha, amo hai jaga rok hwnkhe chwng thangna nangya. Phone twi kok rok salaio. Hwnkhe borok calendar sangkhe calendar rok rohor laio, hwnkhe boi sangkhe boi rok rohor laio. Kaisa kuisu phone twi no swngnani tongo, hwnkhe swngkha khe ayang teibo chwng sai rohor laio. Boni bagwino chwng sai mano je Tripura hao tabuk jora kotor chikon miliwi borok borok khlai tong chwng jotono sai mano tongo, abo chini knowledge o bo tongo. Taklai tabuk, taklai koita khaijak abo tei boda koita khaijak tongna ta? Taklai koita khaijak abo lekhana thang khe to kotor kotor ni jimo bo hwnkhe romdi je Tiwandal, hwnkhe Basaibari, hwnkhe Tulasikok, Kamalpur, Khumulwng, Hwnkhe yang ko TD Ompi, Dainmara, hwnkhe ko Lembusora, hwnkhe ayang ko Moinama, aborok hwnkhe kotor kotor ni bisingo tongo. Hwnkhe yango tongo Betakarjola, hwnkhe Jompuijola, aborok bo tongo. Hwnkhe aboni karwibo teibo chikon chikon tongo. Abo tabuk to kami kami amchaio group khaibo khainai tongo, club khaibo khainai tongo, ahairok wng tong ta. Tabuk bwskango teibo kwrak khai tisana bagwi o mothano, obo mothani naharmung. Chini naharmung khe obo, omo hai khe bisi brum brum no aswk khai rang swbai laiwi, aswk khai borok kuthum laiwi khlai tongmani aboni mul uddesyo no chwng naio. O Bangla Noboborsho to kebo dagina nangya, no brum brum bisi kwtal ni hwnwi ri kwtal chumlaio, mui kaham pai chalaio. O Ingreji ni 1st wngkha January bisi kwtal hwnwi bo hai hohom dodom wnglaiwi ri kwtal chukrok chumlaiwi chamung kaham chalaio. Abo kebono kebo dagina nangya. Chwngbo naio chini o Tring ba Tripurabdo bisi kwtal ni salo. Buinino borom jebabe nwng rio, aboni slai nini baithangni no teibo kaham khe borom rwi nwngbo bisi kwtalni salo no brum brum no awan chuan chalaiwi, mui kaham, thai kwtham chalaiwi, ekta kwthar salno palai thun, obono chwng naio. Obo wngwi thangkha hwnkha khe chwng omo hai khe tei hopung glang glang khaiwi chwng Tring rok hwnwi khaina nangla. Kaisa kusu khaikhai bo khaithun, abo kuno abo to kebono khasui maya. Phiyaba chwng state level hwnwi chwng MFK song hoitoba tai koyek bosorni ulo omo hai khe no brum brum loi wng thangbai khe chwng omo hai khe khaiglak, jaga jaga thangwi chwng manjagwi ano thangano hai se wngano ahai rok ta chini ha. Chini poito tongo, khub bisi dugyawi no chwng no brum brum no sajakyawi no obono pala laiano. Abono chwngbo kobogwi tongo. Jaga jaga thangwi kok sakha bo abono chwng kobogo chini borok rok thani. Chini kwthar bisi kwtal no norok nok brum brum palai sidi, abono borom rwlai sidi. Tabuk nainai wngwi tongo twrwk twrwk.